Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaranson 26 di juni. Ami ta Ivo Yanes. I ami ta Angie Dirks. Nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, opinion mixto di parlamentarionan riba e presupuesto supletorio 2024. Den e reunion lo trata algun topico cu ta trahadornan di fundacion cu no ta ambtenaar pa e indexering otro luna, aumento di reparatie toeslag pa adultonan mayor y aumento pa gehandicapten uitkering. Ademas, fisioterapistanan ta keda cu un problema di e demanda grandi di servicio pa cu pashentnan. Te dia di awe ainda no por acomoda tur e pashentnan. Tambe, e lema di e Dia Internacional contra Abuso di Droga y Traficacion Ilicito ta prevencion y fada ta duna extra atencion n'e topico aki. Ademas, Unoca ta celebra su 38 aña di existencia desde 1986, ta un fundacion cu tin como meta pa stimula desaroyo cultural di Aruba. Y den internacional, segun un rapport di Nacionnan Uni, un di cada cinco persona ta sufri di malnutricion na Gaza debi na situacion dificil pa cu alimentacion. Den Parlamento a tuma lugar tratamento di presupuesto supletorio 2024. E reunion aki ta pa ahusta e presupuesto, dus e presupuesto lo conoce un cambio den dje. Trahadornan di fundacionnan cu no ta ambtenaar por haya indexering otro luna. Lo aumenta e reparatie toeslag pa adultonan mayor y gehandicapten uitkering tambe lo conoce un aumento. Sin embargo, cada parlamentario tin nan punto di bista riba e presupuesto supletorio. Segun parlamentario Arthur Dowers, pa por haci cambio den maneho di placa di pais Aruba, gobierno mester bin parlamento. Pero a haci esaki como si fuera algo grandi a pasa, siendo den un punto di bista di parlamentario Arthur Dowers, nada grandi no a sosode. Gobierno mester bin parlamento si nan kier haci cierto cambionan y gasta mas placa. E dunamento di esaki, nan por a bini parlamento, Minister van Financiën, den un cu un soportare begroting y simplemente presenta e caso y nan djesun ya knikkersnan ta bay voor sowieso. No tin discusion. Pero nan escoge pa crea full un esfera cu ta un cos grandi a pasa, nada particular no a pasa, ta un ley masha chikito mes, un cambio masha chikito. Pa parlamentario Misha Raymond, e reunion di presupuesto supletorio tabata uno maratonico. Sin embargo, e presupuesto supletorio ta cambionan cu e gobierno kier haci cu e placa cu nan ta usa den nan maneho. Sin embargo, parlamentario Misha Raymond a enfoca hopi riba e parti social, aunke e tratamento di e cambionan den presupuesto supletorio no tin nada di haber cu esaki. M'a enfoca hopi riba e parti social, m'a enfoca hopi tambe riba desaroyo di nos muchanan. Cierto preguntanan m'a haci ta trata e un presentacion cu nos haña den Staten di un PhD candidate, Clemencia Eugene di Universidad di Aruba, unda cu na 2019 el a investiga experiencia di muchanan pa loke ta abuso. Y mi ta kere locual a, ya, mi no ke bisa sorprende mi, pasobra e tabata un sospecho cu mi ta tin caba, pero el a mustra cu 80% di muchanan, el a investiga 895 mucha, 80% di nan ta indica cu nan ta worde abusa fisicamente, 20% ta indica cu nan ta worde abusa sexualmente. E cifranan aki ta algo cu mi ke wak bek con maneho di gobierno ta enfoca riba mehoracion di esaki. Di otro banda, parlamentario independiente Ryçond Santos do Nascimento ta lamenta con ta hiba debatenan den Parlamento di Aruba. Ta trata di bin cu secuestro psicologico riba e ciudadano pa desvia di e realidad cu nos pais tin un administracion serio. Esaki ta di lamenta. Den Parlamento ta un lastima, pasobra si bo ta wak, bo ta suppose di tin un oposicion cu ta fuerte, un oposicion cu ta serio, pero en bes di bin cu seriedad nan ta bin cu secuestro psicologico di e ciudadano, pa desvia for di e realidad cu nos como pais nos mester tin un administracion financiero serio. Esey ta e bottom line. Si bo ta bay tras di avp, kico e bottom line di su mensahe tabata ta? No worry cu un bon administracion financiero. Sigui traha debe bay. Pasobra en bes di bisa cu locual gobierno proponiendo pa cu e presupuesto supletorio ta bon, su mensahe tabata ta, no, mester mester bin hopi mas placa pa tur e cosnan aki. Aha, anto ken ta pagu'e? Abo como ciudadano. Ta critico den parlamento ta necesario, pero pa ta critico cu contenido ta un arte. Parlamento ta e organo cu ta traha pa pueblo y ta e base pa informa comunidad di Aruba riba decisionnan cu ta keda tuma pa pais Aruba. Sin embargo, si mester mira e reunion di presupuesto supletorio, cada parlamentario tin un angulo di punto di bista riba e cambio den presupuesto supletorio pa fundacionnan ricibi indexering, den aumento di reparatietoeslag y den aumento di gehandicaptenuitkering. Parlamentario Miguel Mansur tabata basta critico den parlamento pa loke ta trata e cambio den presupuesto supletorio pa fundacionnan ricibi indexering, den aumento di reparatietoeslag y aumento den gehandicaptenuitkering. Segun Mansur, e lo no vota pro den cambio den presupuesto paso Land Aruba no tin un jaarrekening. Land Aruba no tin un jaarrekening desde 2018. Minister Maduro bin gaba cuenta IMF. IMF den su ultimo rapport a bisa cu tin problema cu e cuentanan anual. Dus nos sa cu tin problema, nos no ta completando e ciclo presupuestario. Mas bo tin 7 aña den gobernacion, bo por a cambia e ley. Dus nos a cu minister y parlamentario si a wordo geregeld, dus nos si ta haya indexering, pero esey cu traha pa stichting no. Esey no ta maneho cu nos por sostene como fraccion. Sin jaarrekening, parlamento no por eherce su debido control, nos lo vota contra e presupuesto supletorio. Y di punto di bista di parlamentario Hendrik Tevreden, e punto di reunion mes, cu a keda trata a verwater, unda cu a tres diferente ponencianan rond di loke ta esencia mas di e cambio cu lo eherce den presupuesto supletorio, cu ta pa fundacionnan ricibi indexering, di aumento di reparatietoeslag pa nos grandinan y aumento di gehandicaptenuitkering. Ariba su mes esencia di ley ta pa trata indexering, ma bo gobierno a logra 29 di april pa yega na un acuerdo cu tur e trahadornan publico pa trece un aumento substancial pa nan cu ta wordo parti den dos fase. E prome fase awor aki, e di dos fase na januari 2025, cu nan ta aumenta ban bisa 11,7% ariba na salario, cual nos ta kere cu ta husto, mirando e poder di compra cu a wordo perdi, e indexering aki ta hasi e trabou nan pa krek nan op y duna nan loke cu no lubida e grupo aki nan ta e grupo cu gobierno di Aruba a yama riba nan durante e pandemia. E grupo aki nan ta e grupo cu a para solidario cu gobierno di Aruba, pero tambe cu comunidad. Na mes momento, parlamentario independiente Ryçond Santos do Nascimento ta kere cu parlamentario Miguel Mansur no ta serio di vota contra e presupuesto supletorio, sabiendo e motibo cu e parlamentario ta na altura di dje di con no a logra cera e jaarrekeningen ainda. Esaki ta inmadurez como parlamentario, tambe e pensamento di parlamentario Gerlin Croes ta un locura total, segun Ryçond Santos do Nascimento. Señor Miguel Mansur, e ta bisa cu e ta bay vota contra pasobra no tin jaarrekening, tampoco ta serio, pasobra bo sa cu bou di presion di Hulanda tin un trayecto unda cu ta ta poniendo cos na orde. Y pakico ta tuma tempo, paso nos a neglisha administracion financiero di e pais aki desde 1986, kiermen bo ta serio tampoco. Kiermen ora cu bo tuma e posicion di Gerlin Croes, e cu e hunga di banda di Miguel y di banda di AVP. Esey ta un desaster total, pasobra ora bo bisa, si, gobierno a haya 600 miyon na impuesto. Anto, esey ta masacra e pueblo. Anto, di mes ora ta bisa, si, pero bo no mag di paga e cos aki, cu gobierno tambe cu indexering, reparatietoeslag, etc. Kiermen ta unda nos a para un locura total. Parlamentario Hendrik Tevreden ta lamenta cu e esencia di reunion pa e cambio den presupuesto supletorio ta wordo manipula y cambia di direccion pa loke ta trata e esencia. Sin embargo, ta importante pa enfatisa awe, nos tin cu corda riba tur esnan cu a duna na momento cu Aruba tabata den un momento mas dificil durante e pandemia di COVID-19. Na mes momento, ta spera cu mañan parlamento por vota unanimamente pa e cambio aki den presupuesto supletorio. Corda riba polis ku ta riba caya ora nos ta paden. Corda riba paramedico nan ku tabata den hospital trahando duro ora ku nos tabata paden. Ora ku tin lockdown. Douanero nan ku si mester keda riba trabou. Esnan ku ta di Saba, fundacion nan ku a percura pa nos grandi nan. Dus nan ta hende nan ku bo mester considera y tambe aplica e ley aki nan pa nan por ricibi loke cu gobierno a propone nan. Den e ley aki tambe bo ta haya cu fundacion nan ta haya un 2.8 miyon ku ta wordo poni pa nan, anto e fundacion e ora tin cu zorg. Pa esaki yega den e salario di trahadornan, pero tambe bo tin e reparatietoeslag ta wordo aumenta, bo tin tambe e pensioen di SVB nan, esun cu ta cobra di SVB tambe lo bay wordo aumenta. Y mi ta kere asina ey gobierno ta purba awor aki di duna bek na e comunidad eigenlijk locual cu bo ta haya na entrada. Ta asina aki cu ayera a bay riba si gobierno a a trece medida, a cobra belasting. Un pais sano ta di su belasting e ta distribui den su pais e placa unda tin cu bay di caretera, scol etc. Aruba awor aki pa dos aña consecutivo tin un budget, un presupuesto surplus. Esey ta nificando cu nos ta haciendo e trabou di uno di controla como Parlamento. Nos tin halfjaarsrapportage, voorjaarsrapportage, najaarsrapportage, algo cu antes no tabata e caso. Nos tin control riba gobierno cuminsamento di aña, mitad di aña y tambe na final di aña, pa asina nos tin bista kico gobierno ta haciendo, con e ta alocando e placanan di pais Aruba, y bo mira cu esaki a resulta cu e bon maneho di gobierno den surplus dos biaha. Si nos sigui riba e direccion akinan, nos ta bay yega e meta di baha e debe di 79% pa 70% den mas lihe cu nos a premira. Dus esakinan ta positivo pa pais Aruba. Y den e mesun linea di pensamento aki, e voorjaars, of tenminste e supplementaire begroting aki, bo haya cu a bin un resto di placa, anto e gobierno a bisa, ok, esaki ta bay back pa trahadornan publico. Dus esey tabata esencia eigenlijk di e reunion ayera, pero el a bay di tur skina, el a bay den eigenlijk politica partidista, el a bay riba politica personal, pero riba e esencia y contenido mes, e no a keda, y nos a keda te cu 2:30 marduga ayera den sala. Sin embargo, mañan e reunion ta continua, e ministernan so tin cu papia y contesta preguntanan cu wordo haci pa bin un votacion. Y importante ta pa pueblo y vooral ambtenaarnan mira e reunion mañan. Mira e reunion mañan pa bo wak cua ta e parlamentarionan cu ta para hunto cu bo pa bo ricibi locual cu bo ta merece, pa bo haya back un parti bo bisa di poder di compra cu bo perde. Fisioterapistanan ta preocupa pa e demanda grandi di pashent cu tin pa por ricibi un terapia entre nan mucha, hoben, adulto y adulto mayor. Parlamentario Antoinette Gunn a comenta cu su partido ta al tanto di e preocupacion aki y ta comenta cu e peso pa fisioterapistanan ta uno grandi. Ademas, el a agrega cu mayoria di asegurado cu ta rekeri di ayudo di fisioterapista ta personanan cu financieramente no por carga esaki. Antoinette Gunn ta elabora mas. Nos fraccion a tuma nota di e preocupacion reinante cu tin pa locual ta ora cu un di e aseguradonan tin mester di servicio di un fisioterapista, el a bira un forma awor aki cu bo tin cu mendiga. Nos a caba cu desde 2008 caba AZV, na momento cu el a cera 28 contract cu fisioterapista, esaki no a keda amplia durante e mas di 5 aña. Anto, kico ta pasa? Nos poblacion si a conoce un crecemento. Anto, hopi biaha, ora e dokter di cas ta referi un asegurado pa un fisioterapista, ta berdaderamente pasobra e ta rekeri di esaki, of tin ora tambe un post-operatorio, un persona cu caba di haci operacion, tin cu sigui un trayecto di esaki. Banda di e cantidad di fisioterapistanan, como a caba di menciona, bo tin algun di nan cu ta specialisa riba cierto servicio so. Caminda cu e peso ta bira aun mas grandi riba otronan. E ta un topico cu a keda treci dilanti y a dirigi mi persona, a dirigi just dos pregunta na e Minister di Salud Publico, señor Damian, pa asina e por trece un solucion. Mayoria di nos aseguradonan cu ta rekeri pa nan por haya un ayudo di fisioterapista, ta personanan cu financieramente nan no por carga esaki, kiermen den nan desesperacion, den nan dolor, nan tin cu cuminsa un caminda di cruz pa wak cua di esnan cu tin un contrato cu AZV, pa asina nan por haya un alivio. Durante e conferencia di prensa, presidente di Parlamento Edgar Vrolijk a comenta cu e rapport Bo Aruba ta un bon rapport entrega pa Land Aruba, pero a comparti algun conseho cu e no ta di acuerdo cu nan, pero ta sigui nan. Y ta algo bon pa ta keda pone presion riba gobernantenan pa trece cambio. Ademas, el a comparti mas informacion tocante e siguiente puntonan riba agenda cu mester adresa, prome cu nan bay cu reces. Parlamentario Vrolijk ta elabora mas. Hopi biaha Land Aruba ta feeder di cierto stichtingnan, cierto NVnan, anto cu eigenlijk nos mester por para un rato y responsabilisa nan locual nan ta haya. Y nos ta di acuerdo, hopi di e consehonan en berdad tabata pasado y seguramente ainda ta aplicabel presente, por ehempel bo tin un post, bo tin Arubus, bo tin cierto lugarnan, Celimar, I bo por a skucha minister bisa no, kambia awor a hasi kaba, pasobra esei si ta defisiente rapòrt, kiko si awor a kambia kaba, pasobra ta un onderzoek a base di 2018 pa 2020, pero na e momento ku nos ta 2024 bayendo praktikamente 2025, i seguramente den landspakketten tambe ta tin kambionan tambe ku mi sa sigur, so bo ta wak e uitvoeringsrapportage ku a ser hasi pa lokual ku ta maneho di stichting, e NV-nan, ke men esei ta ta falta un tiki onderzoek, pero ta kosnan ku nos mester keda usa e rapòrtnan. I mi no ta di akuerdo ku nan tur ora pa lokual ku ta nan konseho, pero sigur nos ta sigui nan. E un ehèmpel ta ta bo Bo Aruba, unda ku nan a bin ku un rapòrt amplio unda ku nos a hasi nos trabou, nos a bai hasta Openbaar Ministerio, Openbaar Ministerio bisa bo hasi nada pasobra nan ta kere ku ta algu ku mester sigui riba dje. Keme nos a hasi trabounan di nan rapòrtnan, entre otro e esei ta un ehèmpel di dje, pero nos ta kere ku e ami ta haña un bon rapòrt pasobra e ta keda pone preshon riba gobernantenan, riba nos tur pa asina nos trese kambionan. Ke kambionan ta bai manera lihé nos kier? No, ta sigur ku si ku no, pero nos ta hasiendo nan si. I mi ta kere ku si kompará awor akinan di 2020 pa 2024 lo wak ku lo ta tin hopi kambio. Tin e periodonan ku nan a duna sierto konseho, bo Aruba, bo bo Aruba mi ta un di nan, unda ku a endeudá e pais enormemente pa proyektonan sin dekkingsgraad, sin nada, i awendia nos ta sinti e efekto finansiero ekonómiko pa pais aki, unda ku bo tin ku paga un debe, Bo bo no ta tin un dekkingsgraad ba sigui bai kuné, tur konseho ta negativo i ba sigui i nos tin ku paga e prijs. Ke men, pero na final di dia ta p'esei a bin un un den nos mes un sistema ku nos no por hasi PPP mas. Ke men, na final di dia bo ta wòrdu perhudiká tambe. Ke men, e e tin konan ku ta real i tin kosnan ku ya e impakto ta ménos i sigur un di nan semper nan krítika ta keda ya rekeningnan no solamente di E stiktenan pero di e gobiernonan tambe mester in orde y ke men nos ta trahando riba esenan y no ta bay facil pero ta trahando y sigur den e landspakket bo por wak hopi di nan preocupacionnan ta adreser. Djabièrnè tin otro werkzaamhedennan, despues tin un parlatino y despues dia ocho di juli tin reunion cu Ursula Arends cu oposicion a pidi Y si tur cos ta bon, dia nuebe juli nos lo ta den sala pa un OV pa locual cu ta e Ombudsman y e Geschillenregeling. Ke men, y dia dies reces practicamente ta cuminsa. Ke men, dus esey ta e intencion. Siman ta yen druk y naturalmente terminando e ultimo peticionnan pa reunion, cumpliendo cu tur hende y sigur segun e maneho cu a bin ta hiba tres aña, purba yega reces sin niun ley atrasa. Den e kaso aki nan lo keda un lei atrasá pasobra no por a hink'é den agenda, ta unu di esun di Kámara, pero esei ta unu ku manera ku reses pasa nos lo agend'é esei. Ke men práktikamente esei ta e úniko lei ku a keda atrasá. For rèst tur kos ta in place nètjes na Parlamento. Ora nos bolbe Ministerio di Turismo hunto cu ata a entrega proyecto caminda a pone buina na Arashi, Boca Catalina y Eagle Beach. Tambe prevencion ta keda e yabi riba e Dia Internacional contra Abuso di Droga, Traficacion Ilicito. Nos ta bek mesora. Buska bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo placa move ku bo Tinacom Ku mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop i paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe Tinacom Bo placa, bo libertad. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Seitar semper creando, Deporte y enseñanza, Seitar aportando. Cultura p'e futuro. Seitar conservando isla cu tecnologia, Seitar semper innovando. Yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba, para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6:30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7:30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Departamento di Hospital Academy di Horacio Oduber Hospital a organisa un rondleiding specialmente pa e studiantenan di Colegio Nigel Matthew. Esaki en conexion cu e programa In the Picture di e Fundacion Yaek Aruba. E vision di e Fundacion Yaek Aruba ta coincidi cu e vision di e programa continuo di Academy di HOH, HOH Inspires, cual ta pa inspira y educa hobennan di diferente profesionnan medico cu tin. E grupo di dies studiante siña tocante diferente trabounan cu tin e departamentonan di diálisis, radiologia y tambe sala di operacion anastesia. We hebben vandaag 10 studenten op bezoek die dankzij de organisatie Ja Ik naar hier zijn gebracht. Wat we willen doen is die jongeren echt inspireren zodat zij weten wat kan ik later worden, wat moet ik gaan kiezen als ik bepaalde vakken kies op school. We nemen de jongeren vandaag mee in de wereld van de radiologie, we nemen ze mee naar het OK en de dialyse. Dus vandaag zullen ze heel veel daarover leren. Ze zullen niet alleen leren, maar ze moeten op het einde van de dag ook een presentatie maken. Dus ze moeten echt ook laten zien dat wat ze hier geleerd hebben, dat dat heel toepasbaar is voor hen. En zo hopen we echt om hen een heel inspirerende dag te geven. M'a siña hopi kos, m'a siña over di OK-kamer, dus operatiekamer, loke m'a hasi m'a haña hopi interesante, dor ku mi ta bira un chirurg, m'a haña hopi interesante. Anto m'a haña sa hopi di dje, manera diferente tools, diferente nòmber, i tambe m'a haña sa kuantu strès bo ta bai haña den ku tin ora dòkternan por sondra bo òf bisa bo algu. Wèl, algu m'a siña di. Ya, nos a bai oper, nos a siña un tiki di e operatiekamer, despues nan a mustra nos e scannernan, ku manera CT scan, ku MRI scan. Ma e hopi leuk. Nan tambe siña nos di un tiki di e nierennan. Ya, ma e hopi leuk. Ami ke bira un chirurg ora mi bira grandi, dus ya den operatiekamer mi haña un tiki mas leuk, pasobra ya mi ke ta chirurg, ya pa operá kos. Mi ta haña great tambe ku manera nos ta bin bishitá manera diferente lugánan. E ta ègt manera algu apart di djis bai skol. Manera ami mi a bin kinan awe pero mi no ta ègt kier studia manera pa ta médiko òf algu asina. Pero manera mi otro koleganan nan ta ègt manera interesá awe dus ta ta nice. E programa In the Picture nos ta bishita kada bes un otro kompania pasobra nos ta bezig pa siña nan etika laboral, liderazgo personal, ownership, pero tambe pa nan por siña kiko ta importante na pidi trabou. Mi ta puntra nan semper kua kompania bo ke bishita. Fe kuminsamentu aña pasá kaba nan a puntra nan kier bishita hospital, dus mi ta purba hasi mi best pa mi por keita nan, mora di bisa. Dus eigenlijk Foral awe kiko nos kier a saka ta kiko ta ensera e trabou, kiko ta e etika laboral pa bo hasi un tremendo trabou. Osea, pasobra tin di nos muchanan ku ta bai studia nan ta ripará esaki no ta mi studi, bon bo hasi algu otro anto. Dus un, esun ku ta kere nan ta gusta pa traha den hospital, kiko ta e trabou. Di dos, kiko ta rekerí pa bo ta bon den bo trabou i tambe e etika laboral. Den kuadro di e maneho aki, Ministerio di Turismo den kolaborashon ku Aruba Tourism Authority a entregá proyekto kaminda pone buinan na Arashi, Boca Catalina i Eagle Beach. E proyekto di bui ta perkurá pa duna mas seguridat pa landadónan lokal i tambe turistanan, unda ku ta krea un área speshal unda por landa sin ku jetski, wave runner òf kualkier speedboat por yega. E maneho ku Ministerio di Turismo ta hibando e último añanan aki ta dirigí pa hasi invershonnan kontinuo den mehorashon di produkto Aruba, diversifiká nos turismo i perkurá pa turistanan afluente yega i bini nos pais. Tambe nos ta enfoká riba e seguridat di nos turistanan i di e forma aki den kolaborashon ku Aruba Tourism Authority nos a pone buisnan na Arashi. na Boca Catalina i tambe na Eagle Beach pa asina nos por garantisá ku tur esnan ku ta bai lamá den e áreanan aki tin e garantia ku tin buis pa evitá ku speedboatnan ta drenta paden i kousa aksidentenan inesesario. Keme nos ta kere sigur ku e invershon ku a wòrdu hasí esaki lo garantisá un seguridat ku lo ku lo benefisiá tur esnan ku ta hasi uso di e áreanan aki pa rekreá i landa. Ke men sigur un bon invershon pa e seguridat di tantu nos lokalnan pero tambe nos turistanan. Durante konferensia di prensa na Kámara di Komersio, presidente di Kámara di Komersio Diederik Kemmerling a komentá ku tin hopi desafio na Aruba, entre otro falta di personal pa trabou, preisnan ta oumentá i infrastruktura. Ademas el a agregá ku anan komo Kámara di Komersio ta di akuerdo pa habri frontera ku Venezuela den diferente fase. Diederik Kemmerling ta elaborá mas. You know as well there's a lot of challenges that we have in the island. The island needs more or less 10,000 extra people to work in the hotels. We need a lot of infrastructure. We have increases, increasing prices on the island. Look at the supermarket, look at the prices there. Everything is increasing. And yeah, as what I already stated in January, the beginning of the year, the Chamber of Commerce is from the opinion that we have to open the border in phases, start first with goods and products. That's what we did. And now we think it's, it's time for the next step, open the border completely for Venezuela. No, there's a lot of there's a lot of worries on the island about illegals coming here. I don't think the illegals will come by plane. I think the illegals will come by boat. In my opinion, we have to protect our borders. We have all the equipment there, so we have to protect this very little piece of ocean to make sure that there's zero boats coming in. But at the, at, at the airport, we need to have a visa in place so we can place certain rules there who we are going to accept at the border and who are not. We have a lot of illegals on the island. That's the number indeed that I heard as well. And we, in our opinion, my opinion, we have to legalize them. It's very important to do that so they can contribute to the tax on the island. It's a very high number of people that is not paying tax at the moment. And when they are legal, and it's the people that we need to work at the hotels and at the companies here in the island, when they're legal, they're contributing as well on the tax and all the other things that we have in the island. Unoca tabata resientemente di fiesta, esaki den kuadro ku selebrashon di e organisashon su 38 aniversario. Desde 1986 Fundashon Unoca ta ehersé e tarea di manehá Fondo Kultural di Aruba i semper e fundashon a hasi esaki ku hopi amor. 25 di yüni, huntu ku eks direktivanan, eks trahadornan, diferente mandatarionan, artistanan i demas invitado, a selebrá e aniversario di Unoca den un ambiente ameno. Rianne Hernandez di Unoca ta konta un poko di e okasashon speshal aki. Awenochi, Unoca ta selebrando 38 aña di eksistensia. 25 di yüni 1986 Unoca a wòrdu fundá pa asina bin ku un dus un organisashon ku por a karga desaroyo kultural di Aruba despues di Aruba su status aparte. Dus anos orguyosamente huntu ku Direktivanan anterior, trahadónan anterior, diferente mandatarionan anterior ku a sostené Unoca semper i tambe diferente artistanan ta selebrando awe 38 aña di eksistensia di Unoca. Huntu ku esaki nos a presentá tambe na e invitadonan un algun sorpresa. Un di nan ta un logo nobo pa Unoca, un logo ku ta simbolisá Loke Unoca ta para p'e, e parti union, e parti di positivismo, e parti di kreatividat, e parti di nos patrimonio, nos herensia kultural, e parti e parti di di e ofishinan artístiko, di tur loke ta loke ta músika, baile, teatro. Un logo tambe ku ta mustra konektividat kon kon Unoca i kon kultura ta perkurá pa union den komunidat. Banda di mi tras bo ta wak e kolornan di e blasan ta e kolornan di e logo. Banda di esaki nos a dediká e anochi speshal aki tambe na un eks presidente, un eks miembro di direktiva di Unoca, un eks sekretario di Unoca ku ta señora Nilda Koolman. cu a percura pa hopi aña largo como miembro di directiva pa e trabounan tuma lugar dentro di Unoca, pero tambe despues cu el a retira semper el a keda duna di su banda cu cualkier conseho cu nos tabata mester di Nilda y sigur sigur un reconocemento bon mereci. Un momento hopi emocional p'e pasobra e tata completamente di sorpresa, e no a spera absolutamente cu tata tin un reconocemento p'e awenochi. Pero e anochi aki a wòrdu dediká na Nilda i nos a dun'é tambe mesora e honor pa batisá nos logo nobo. Banda di esaki nos a entregá tambe un di nos invitadonan i un persona ku semper semper a sostené Unoca i e trabounan di Unoca i tambe Skol di Arte na San Nicolas ku tambe ta kai bou di ouspisio di Unoca, ta nos eks gobernador señor Fredis Refunjol. Nos kier a dun'é honor pa el a tuma e promé T-shirt ku e logo nobo di Unoca tambe. Dus tur esakinan a pasa awe i awor nos ta sigui pa e parti di selebrashon pa nos por gosa di e trabou ku nos a hasi pa 38 aña i ku miras pa futuro pa 38 aña òf mas mas. Awe dia 26 di yüni ta Dia Internashonal kontra Abuso di Droga i Trafikashon Ilísito i den kuadro ku esaki Fundashon Antidroga Aruba ta duna èkstra atenshon na e tópiko aki. E aña aki e lema ta prevenshon i esaki ta bai man den man pa konektá un poko mas di serka ku fada. Nos di Telenotisia hiba un entrevista ku Rulian Arends, trahador preventivo di fada, pa konta nos un poko mas di e dia aki i e importansia di e fecha. E lema e aña aki ta Pidi eigenlijk e parti di prevencion pa e ta hopi fuerte eyfo pa por purba yuda mas hopi hende posibel ora cu nos papia di uso y abuso di droga y traficacion ilicito. To den e caso ey naturalmente fada ta para keto. To nos a pone eigenlijk riba plataforma social caba e lema dje aña aki y kico tur ta e trabounan cu fada ta bin ta haci pa casi cuarenta aña caba riba e topico di droga Unda cu no solamente charla y bishitando scol, pero nos tin diferente programa, diferente campaña, hunto cu otro stakeholdersnan y hopi compania cu ta kere tambe den prevencion. Anto esey ta e focus naturalmente pa awe, pa para keto riba e dia aki, y nos tin di bisa cu prevention is the key, manera semper nos ta bisa. Fada ta haciendo su parti, tur loke Fada por haci pa loke cu ta brinda concientisacion e informacion, awe ta keda den cada cas, cada seno di famia, Kada grupo di amistat pa enkurashá i sigui papia di e tópiko aki pa ménos hende hóben posibel kai den e gara eigenlijk di droga. Nos hende bisa ku mirando e añanan e tópiko di droga no ta unu hopi papiá bou nos hóbennan. Naturalmente uso di marihuana ta keda algu ku ta bin dilanti sin laga for alkohòl. Ku hopi biaha nos no ta pensa ku ta un droga pero tambe ta kai den e kategoria di droga. Pero lamentabelmente nos hoben awokinan nan ta bou di gara di loke ta vaping. Pero nos tin di bisa ku nos tin hopi hoben ainda ku vooral alkohòl ta algu ku pa nan ta hopi normal nun e edat relativamente hopi yong, djes tres, djes kuater aña. Bo ta haya hobennan ainda ku e uso di marihuana ta bin dilanti. Tin ora nos ta asta wak hóbennan ku ta mustra den klas bou influensia di di marihuana. Dus esei ta algu ku ta keda bin dilanti i p'esei tambe nos ta keda konsientisá. Nos a kambia hopi táktikanan i tipo informashon ku nos ta trese dilanti. Pasobra ku tur honestidat nos hóbennan sa hopi bon di diferente droga, kon nan ta zit eruit, di unda nan ta bin. Dus nos ta enfoká hopi mas riba e daño ku esaki ta kousa pa nan salud, nan futuro i nan selebro. Awe den oranan di merdia a drenta e tristo notisia ku e periodista di dékadanan señor Angel Coronel a bai sosegá. Pa algun aña e ta sufri di un kebrante di salud serio i último luna el a keda na kama debí na e malesa di kanser. Angel Coronel a kuminsá den mundu di radioemisora na Radio Kelkboom i despues a laborá na vários radio rònt di Aruba komo periodista. Ademas Angel a traha tambe na Diario y Tele Aruba. Coleganan ta recorda Angel como un bon amigo y tota un mentor pa varios periodista na Aruba. Palabra di profundo condolencia na su famia den e momentonan dificil aki cu Angel Coronel sosega na paz. I ora nos bolbe, grupo di SVT G7 a terminá i a haya nan sertifikado. Tambe Grupo Grandi a atendé seminario enkuanto edadismo i abuso di adulto mayor na San Nicolas. Keda ku nos, nos ta bèk mesora. Mai, dal pest control a yega. Aha, E profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. A yega, mi a bisa e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Nan tin un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Lipa mi sinti kabes. For di nos clubnan preferi, e hungadornan ta sali pa asina representa nan nacion den Copa America 2024. Biba hunto cu nos aki mes na Telaruba, bo canal di futbol local como tambe internacional. 20 di juni e ta inicia Copa America. Tur pais ta kla. Colombia ta esun ku ami ta apoyá. I abo? Di dirigente pa futbolista, e emocion aki bo no por perdé a traves di bo planta nacional Telearuba. Boso ta kòrda Noordflix? Wèl, despues di e promé i di dos episodio nos ta invitá boso kòrdialmente pa e di tres episodio, kual lo ta un eksposishon titulá Noord, Ayera, Awe i Mañan. Alabes bini pa sera konosí ku e habitante femenino i maskulino di mas edat di Noord. Nos ta warda bo na Sentro di Bario Noord djaweps awo, 27 di yüni di shetor pa nuebor di anochi. SVT number 17 termina y sigur ta momento di celebra e logro aki. Un trayectorio duro pa esnan cu a participa, pero na final SVT ta e trampolin pa un bida cu mas structura y ta un guia den mercado laboral. Prome Minister, Evelyn Wever-Croes a presencia e entregamento di certificado na e participantenan. Awe e grupo djeshete, SVT djeshete ta bai ricibi nan certificado. Significa cu nan a finalisa e prome parti di e trayecto di SVT. Ya, en berdad nos a cuminsa cu un grupo un tiki mas grandi, pero jammer genoeg seis hoben a cay afo. Diferente motibo si, par di nan tabata medisch y par di nan jammer genoeg ya nan no por a Nan no por a wanta e prome fase un di bisa pa motibonan ku ya e pa nan e drukte ta hopi haltu òf nan haya falta di kas bijvoorbeeld nan a disidi tòg sali kual ta ta yamer pero si mi tin awe djes tres hoben ku lo risibi nan sertifikado i asina tambe finalisa e prome parti di e trayekto. Prome ku mi a drenta ya mi a kaba mavo i despues mi a bai traha pero ya mi no ta ta kontento ku mi trabou mi ta ta kier algo mas anto bra mi a bin SVT pasobra mi ta tin interes den e karera militar anto bra mi a bin SVT dames pa wak si esei ta pa mi pa mi por sigui mas aleu anto mi a gusta anto bra ku esei nan a guiña mi ku hopi mas kos dus bo ta siña mas kos dus les ku tur eseinan anto bra si esei mi a haña mi kaminda. E parti mas dushi pa mi ta ta ora nos ta bai mondi, anto bra e parti mas dificil ta ora di siña traha den grupo, pasobra ya bo tin ku traha den grupo pasobra komunikashon ta mas importante, pasobra na final ta tur hende tin ku sali huntu, esei ta e parti mas importante. Ami ta bisa si bo ta un kaminda por ta bo ta pensa ku bo no sa kiko bo ke òf bo ta bisa bo no ta kere bo ta haña un bon trabou òf algu, bin SVT Por ta e no ta mustra manera algo pa bo, pero ku tempu, ku tur e konan ku nan ta siña bo, tur e toolsnan, bo ta haya bo kaminda, anto bra nan ta duna bo un push tambe, nan por yuda bo ku bo skol, dus bo ke kaba bo skol tur eseinan tambe, dus e ta habri hopi mas porta pa bo, dus si, e ta duna bo un chèns mas. Sumamente orguyoso ku e trayekto pa Mucha Muher, ohalá ku nos por sigui ku e proyekto aki i asina touch e bida di esnan ku talves mester djis un push, un inspirashon òf un ayudo. Masha masha pabien y masha masha danki y na bosonan hopi hopi exito. Mi mi ta mi ta invita pueblo, mi ta invita e damanan ku ta bezig ta wak e trayekto kinanan ku ta entre diesisiete te ku bintikuater aña pa aserká nos mas pronto ku ta posibel. Ya e ta bayendo un tiki slow dus algun tambe nos ta pidi atrobe pa pone pone pueblo na altura tura ku nos ta bezig inskripshon pa yega serka nos mas pronto ku ta posibel pasobra jammer genoeg ya si nos no tin kantidat sufisiente nos no por start un grupo dus algun tambe nos ke prueba tur yuda hóbennan ku ku bo ta wak ku mester e trayekto kinanan pa bin aserká nos. Sikiera bo bisa bo no ta mará na nada, bin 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 hasi intake, bin buska informashon. Si ainda bo ta duda, tòg hasi aktividatnan ku ta nesesario pa bo wak si bo por drenta den e grupo. I ora nan na final ainda bo bo disidí bo esaki ku no, esaki ta pa mi òf no, esaki no ta pa mi. Dus si tin un tiki interes, bin buska informashon, no hesitá, no tin miedu. Manera bo ta wak nos tin di dos grupo di damas ku ta finalisando e trayekto. E promé grupo ya kaba a kaba dos aña pasá. Dus damanan tambe por. Dus no no hesitá, no duda di bo mes di bin aki nanan i mi ta sigur ku aki e trayekto tin hopi benefishi pa bo. Recientemente a tuma lugar un seminario en cuanto edadismo y abuso contra adulto mayor. Aki a conta cu un grupo grandi di bishitantenan cu a presenta pa asina ricibi diferente informacionnan balioso riba e topico aki. Durante e seminario diferente orador a comparti informacionnan den nan area di experticio. Den e grupo aki notario Ralph Yarzagaray a comparti un poco di su presentacion pa loke ta trata edadismo y abuso di adulto mayor. Mientras tanto ku nan ta di sano huisio, nan por hasi uso di sierto derechonan ku ta anklá den lei. Nan por hasi loke mi ta bai elaborá riba dje un bes ta un living will, kaminda ora e momento yega ku bo no ta bon mas di mente òf mobilidat bo por apoderá un familiar pa hasi bo trabounan i bo pagonan etcetera i bo asuntunan finansiero. I tambe pa e otro parti ora nos sera nos wowonan pa hasi un testament. E mihó momento ta ora bo ta na kaminda pa bira grandi pa bo regla bo konan kaba, no warda te na último pasobra hopi bia último nos no por hasi hopi kos mas foral ora un hende ta dementerend manera nan ta bisa. E ora básicamente no por tuma decisionnan p'e y e único camindanan cu ta resta ta corte. Den e sistema nobo di ley sigur cu si, pasobra bo tin un libertad masha grandi cu bo no tabatin antes cu bo por haci y deshaci den e sentido ey pa laga bo bienesnan den e man di esun cu bo mes ta escoge, sin tene cuenta cu ley su limitacionnan manera antes. Claro, pasobra den e testamento bo tin libertad di regl'e siendo cu bo ta coherente na bo mesun. Vision y si no ley ta dicidi pa bo y hopi biaha ley ta dicidi di un manera cu abo mes no lo a prefera. Durante siman a wordo informa cu Cas Marie lo yuda cu e proyecto di pasadia ta unda e aña aki lo habri dos di nan. Lisette Dus di Cas Marie a comenta cu nan ta contento cu pa un di juli lo habri e di dos pasadia cu e meta pa ricibi personanan cu problema di demencia. Ademas el a agregá ku últimamente pashèntnan di demensia tin edat yòn. Lisette Dus ta elaborá mas. Asina ku nos ta hopi kontento di a logra habri di dos pasadia òf tenminste esei ta bai habri awo dia un di yüli ku nos ta bai risibí nos promé klientenan na Santa Cruz. E pasadia aki a logra en bèrdat ku ayudo di nos ya Minister Ursell manera ku el a anunsiá. E bedoeling ta pa bai traha mas ariba e doelgroep ku nos no ta reach out awor aki nan ainda na Cas Marie Sabaneta. Mi tin ku bisa ku awendia nos tin personanan ku demensia ku edat mas yong i e ya e ora e drempel ta bira un tiki halto i ta bira difisil pa nan yega unda nan mester yega i ta wak un pasadia manera Cas Marie komo un problema no sin pensa ku esei por yuda Mantené nan abilidatnan ainda intacto, locual cu e programa cu nos ta ofrece e structura pa guia nan den e dia di pasa dia pa por yuda nan mantené nan mes bon ainda den e demencia. Enton esey ta e bedoeling cu nos ta bay ta den segundo dependance, men nos ta yama e edificio di Santa Cruz na Macuarima, hopi crioyo, anto cu ya e bedoeling pa ricibi e tipo di personanan aki cu edad yong cu demencia. Na Macuarima nos ta habri cinco dia. Sigur di e cinco dianan ey lo bay ta dos gericht ariba edad yong. Anto pa e esnan cu ta edad yong ta mas tanto pa yuda guia nos, cushina, haci obranan di man, si nan kier pasa un basora pa yuda den e huishouding por. Por ta yuda guia muchanan di skol ku aktividatnan den temporada di fakansi ku ta bai bin na kaminda, kosnan ku eigentlik un persona yòn ta interesá pa hasi. Muha mata, planta, ta bai tin ful un bunita greenhouse, hopi moderno mi a komprondé, mi mes no a mir'é ainda, pero en ieder geval den e kaso ei ke men e persona ku ta bin ta bin un klup òf ta bin ya skol. Bin yuda, bin traha, depende kon e ta mir'é den su mundu i asina nos ta apset'é. Durante konferensia di prensa di Fundashon Mi Voz Ta Bo Voz a informá ku nan tambe ta risibí kehonan i informashon tokante kaso di e trato ku ta wòrdu duna na e muchanan den krèsh. Lisette Gomez di Fundashon Mi Voz Ta Bo Voz a komentá ku e situashon aki ta inaseptabel pa e sorto di abuso ku e muchanan aki ta risibí. Ademas el a agregá ku ta importante pa mayornan ta pendiente di algun señal òf komportashon di e muchanan. Lisette Gomez ta elaborá mas. Mi voz ta bo voz tambe a haya algun ya keho of comentario ariba e caso, maske cu nos no ta envolvi den e caso, cual ta algo hopi grave como mama, como persona e ta gewoon inaceptabel pa tipo di abusonan asina, vooral den un Ya, situashon ku bo ta hinka bo yu ku konfiansa ku bo ta bai traha i pa bo por ta trankil ku tin hendenan ku lo kuida bo yu. Ya, manera por ta abo mes ta kuid'ele i ta pasa tipo di kosnan asina. Si mi por bisa ku ya no ta prome biaha, den pasado nos a yigi haya varios keho pero nunka no tin lei, no tin sufisiente prueba pakiko pasobra vooral e edat di e muchanan ku nan mes no por papia. Dus mi ta kere e ta algo di sumamente importancia pa mayornan. Esey ta locual nos ta bin ta bisa pa añas, no ariba abuso sexual so, pero den diferente tipo di abuso pa mayornan pone hopi mas atencion na e comportacion di nan yiunan. Manera nos ta bisa semper, si e mucha no ke sinta den un scochi di un persona ta pa algo, dus bo tin cu scucha di dje. Y manera den e casonan aki muchanan por ta ta yora constantemente, no kier bay e crash. Mi ta suponé ku tin algu hopi erg going on ku nan no kier esaki. Personanan den abuso seksual, nos ta kere ku el a bira hopi mas, pero no ta esei. Muchanan ta papiando i esei ta importante, pasobra muchanan papia trempan i papia di biaha ora ku algu ta sosodé. Pero atrobe den e kaso aki bo ta papia di muchanan chikito ku no tin bos ainda, hopi vulnerabel i ku Bo no sa kiko ta pasando ku nan i no ta tur mucha ta ekspresá meskos tampoko. Tin mucha ta gewoon keda ketu ora nan ta pasando den un momento di strès. Tin muchanan si ta yora i tin muchanan ku por ta ta duna algun señalnan, entre otro pishimentu di kama ta un señal ku algu ta sosodiendo òf ta bayendo robes. I mayornan mester ègt pone atenshon na esaki. I no esei so, papia ku e personanan di e krèsh. Ya, pidi pa bo drenta e skol, ya, kamara, no ta tur hende tin e manera pa pone kamara den skolnan, mi ta kere, pero pa lokual Aruba ta pasando den dje dos aña pasá e morto di e baby i ta vários morto di baby tabata tin na krèshnan, mi ta kere ta momento pa nos tin kamara tur kaminda i aksesibel pa e mayornan por wak kiko ta pasando ku nan yunan. Preparacion di e personanan aki ta un ròl i e pasenshi, e pasenshi ku Muchanan di sierto edatnan ta ta yora pa kualkier kos i hendenan por pèrdè pasenshi, pero mi ta kere e tin ku bin di tur dos banda tambe. Dus e mayornan wak bon unda nan ta hiba nan yunan. Nos tin krèshnan ku tin hopi hopi aña di eksistensia, ku hopi konfiansa, tin krèshnan nobo, dus mi ta kere e ta e ta un balanse. Pero tambe komo ser humano. Dus abo ku ta traha den e krèsh bo no por bai hasi tipo di konan ke men bo no ta un persona ku tin e pasenshi sufisiente pa trata ku tipo di e muchanan aki. Vooral ora bo wak e video e ta tuma hopi pasenshi pa pa bo kuida muchanan vooral den e edatnan einanan. E por ta diferente kos ku e mucha ta pasando den por ta e tin un doló e no por bisa bo e ta bai yora p'esei. Anto si abo no tin pasenshi i no por kier pa e muchanan aki asina, mi ta hopi sorry pero bo ta den e trabou robes. I aki rato den deporte, Club di River Plate tin un partnership nobo. I den internashonal, Julian Assange di WikiLeaks a yega na un areglo i interkambiá su sentensia pa su libertat. Tur esakinan i mas na kaminda, keda ku nos. Perfect Pieces, Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfectmortgage y registra awe mes pa ricibi contenido exclusivo cu topiconan di hipoteca, guia di experto den hipoteca, opcion di cumpra awo y cuminsa paga despues di seis luna, interes reduci y financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba prome cu dia 30 di juni 2024 ta participa pa gana te cu un maximo di 15,000 florin cash. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Ta sientífikamente probá si muchanan forma un base fuerte den nan idioma materno papiamento, nan por siña otro idiomanan hopi mas fácil y mihor. Nos idioma ta bai skol pa nos lesa i skirbi bon ku nos idioma dominá nos por logra hopi mas nos idioma ta bai skol pa forma un base sólido ku papiamento dominá nos por siña hopi mas. Maneho di idioma, komprondé loke bo ta skirbi i lesa. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Sigur un bon union pa club di River Plate cu tawata buscando un partnership nobo, DV Impact Foundation a uni mesora na e causa, mirando cu e club tin hopi aña di existencia guiando hopi mucha den deporte. President di River Plate, Michelangelo Boekhoudt, hunto cu Ricardo Vrolijk di DV Impact Foundation ta conta kico e partnership aki ta significa pa ambos. Nos tabata en buskeda pa sponsor pa nos club. Nos club conoce treshen y pico miembro y e ta hopi importante pa nos nan tin pa nos tin partnernan cu ta partnernan balioso cu ta contribui na sociedad. Y pa nos suerte nos a logra haña un bon partnership cu DV Impact Foundation cu lo haci cubri e sponsorship pa River Plate di division U sinku te cu U binti pa e proximo dos aña. 71 aña no ta zomaar 71 aña bo ta yeg'ele. I vooral unda ku bo ta papiando ku bo tin por lo menos un treshen, mas ku treshen persona involukrá den e organisashon, inkluyendo e atletanan. I esei ta duna nos un sumo plaser i orguyo di por a tuma e desishon di biaha pa pa sponsor tur e divishonnan di River Plate pa motibu ku bo ta wak ku ku nan ta den e bon kaminda pa pa enkurashá e atletanan futuro i tambe ku e mayornan, e komishonnan, mas otro partnernan ta envolví pa e e éksito di e klup. Dus yorinan pa nos e tabata un si di biaha, yorinan i nos ta sumamente orguyoso pa ta akinan tambe pasobra ku nos kier wak atletanan aki nan bira profeshonal den futuro i tambe pa e por nan por karga e nòmber di primeramente River Plate, segundamente di VMPA komo nan sponsor i terseramente Aruba kompleto por sostené nan tambe no. Awe ofisialmente nos nos a kis konsientemente pa lansa nos website awe den presensia di DV Impact Foundation ku a kontribuí na e sukses desde awe òf desde dos luna pasá ku a kontribuí na e sukses di River Plate. River Plate tin un eksistensia di 71 aña kaminda ku e miembronan ta fungi komo famia di otro. Dus ofisialmente ora awe ta e gran momento tambe pa lansa e website. Mi ta invitá pueblo di Aruba henter ku ker sa mas informashon tokante di ASV River Plate ku nan por hasi esaki atraves di asvriverplate dòt kòm. Na nòmber di DV Impact Foundation nos ta deseá River Plate hopi éksito. Mi sa ku nan ta nan tin un kampionato ta biniendo i djaki pa wokinan padilanti Nos ta kere firmemente den River Plate y cu nan lo por trece hopi trofeo cas y semper bay mi ta bisa laga nos engrandece deporte akinan Aruba completo. Mi ta invita bosonan pa sostene River Plate tambe pasobra cu pa 71 aña di existencia e ta un di e clubnan di mas bieu y bo por bisa ta cu bo mester tin un honor pa tin pa carga e nomber eynan. Nos tur kinan ta gradisí pa e kolaborashon ku nos ta hañando for di DV Impact One Foundation. Kinan bo ta wak e importansia ku un kompania na Aruba ta hunga ròl, ki impakto e por tin den komunidat. Den un segmento internashonal, segun reporte publiká pa Nashonnan Uní, mas di mei miyon di persona na Gaza ta enfrentá un situashon difísil pa pa alimentashon. Un di kada sinku persona ta sufri di malnutrishon. E fundadó di WikiLeaks, Julian Assange, a deklará su mes kulpabel a kambio di libertat. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. La interrupción en el flujo de asistencia humanitaria en Gaza ha llevado a la ONU a lanzar una nueva alerta. 500.000 personas están sufriendo la falta de comida, pero se estima que la cifra podría llegar a un millón antes de tres meses. Si queremos revertir la situación del hambre en la franja de Gaza, necesitamos ayuda sostenible, significativa e ininterrumpida. Y como vieron en el más reciente informe de la ONU, una de cada cinco personas está experimentando una situación nutricional catastrófica. La desnutrición aguda afecta a más del 90% de la población en Gaza. El comisionado de UNRWA, la agencia de socorro de la ONU, también destacó que pese a la ayuda del público, los recursos son insuficientes. El público ha demostrado una gran generosidad, pero eso no compensa la suspensión de nuestro principal donante, que es Estados Unidos. E incluso si tuviéramos la ayuda de ese país, definitivamente no estaríamos en un camino sostenible en lo que respecta al financiamiento de la agencia. La crisis de comida se registra mientras Israel avanza en su ofensiva, bajo la cual la Corte Suprema del país ha establecido que incluso los ortodoxos deberán estar dispuestos a integrarse a sus filas en el ejército, anuncio que la comunidad no ha recibido bien. Hoy es un día muy difícil para nosotros y la comunidad ultraortodoxa se siente humillada porque el Tribunal Supremo está intentando intervenir y cambiar el orden mundial. El anuncio se registra solo dos días después de que el primer ministro israelí Benjamin Netanyahu dijera que la guerra en la franja de Gaza entrará pronto en una nueva etapa. Julian Assange, el fundador de Wikileaks, acordó declararse culpable de un solo delito grave de obtener y revelar ilegalmente material de seguridad nacional a cambio de su liberación de una prisión británica, poniendo fin a su largo y amargo enfrentamiento con Estados Unidos. Obviamente buscaremos un perdón, pero el hecho de que exista una declaración de culpabilidad en virtud de la ley de espionaje en relación con la obtención y divulgación de información de la defensa nacional es obviamente una preocupación muy seria para los periodistas. A Assange, 52 años, se le concedió su solicitud de comparecer ante un juez federal en uno de los puestos más remotos del Poder Judicial Federal, el Tribunal de Saipán, la capital de las Islas Marianas del Norte, muy cerca de su país de origen, Australia. Esta elección tiene una específica razón. Hay menos posibilidades de que se produzca mucho caos con la prensa, la cobertura de prensa y todo eso. Entonces, querían hacer esto de manera eficiente y hacerlo en un tribunal de los Estados Unidos. Se espera que sea sentenciado a unos cinco años, el equivalente al tiempo que ya cumplió en Gran Bretaña. Entonces será un hombre libre después del juicio. Su liberación no fue inesperada. A principios de este año, el gobierno australiano sugirió que los fiscales estadounidenses debían concluir el caso y el presidente Biden señaló que estaba abierto a una resolución rápida. Simplemente no es apropiado que haga comentarios mientras esto esté pendiente. Entre los secretos que Assange reveló en la pasada década estuvieron la actividad militar estadounidense en Irak y Afganistán. Además, miles de correos electrónicos robados del Comité Nacional Demócrata, lo que generó revelaciones que avergonzaron al partido y la campaña presidencial de Hillary Clinton en 2016. En 2019, un gran jurado federal acusó a Assange de 18 cargos relacionados con la difusión por parte de Wikileaks, su sitio web, de una amplia gama de documentos de seguridad nacional. Desde Washington, Jacopo Luzzi, Voz de América para Telearuba. Televidente sa cu ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi y te mañan.